deng chingnang ponetlo. Kedam tang Lamding Road Arlong Langso Sing Tiso so piapan ahem apirali tukdam phun pen apran karmut abangphu patowe ajo karbianglong SP lapen crime SP lapen technical expert atum chelang petpen nep ingnang pontang lo pusi karbianglong SP amithang asai hemalong pen birta pangdakpo. Karlitang Hukuri tisopi apan apran karmut vek atum kedam tangarni bang hini apan kenep kang nang tang amen mukrang terang lapen rang sinarongpi. Alangli tumapan karju kapeter tokpena joksi ang tonalam longsi karbiang long SP lapen crime SP Jayanta Borwa lapen technical support atum chirap chitodun pen patoviajo Hukuri tisopia pan apran karmudvek abangpu inut nep ingnang pontanglo. Amen probin rong pipusi perang kia thengno karbiang long SP pen lamthi pangdakpo. Lapen Hukuri tisopia pan apran karmut